Ya naua tala tengili mo so se tasia fia o se mo mau ya no ne pa mo Maftanga ma Leao ao soifua lava ia le tinga ava fo. Ao marisi Leao penao. O le mo te maito. Le mo fai ona tua ia tu Leao. Le mo fai fo ona leo atu Leao. Le mo fai fo ona leo atu Leao. Mani nuunga mea aise tulo. E foi ele matou fia para uma matou mata hoje também yang mari foi me mari ngana mari ono winga mari ola o mai tau ile tamara o se tangata o lana sa walinga ma le tua. Te mai tau ina ai e iei tūranga wali mai. Tā kwa. Worship le tua te miu. E tā kwa i le tua e lona fia. O tāta fia e siasa. Te le vai a le au mātou maftanga e whano noa e le fia. E fia na ia. O le si koi mea da te iloi a le au. Rona rofa. E rofa e a mātou ia tino mātou maftanga. Mātou te te orua. E o fo i nai whanau nei mātou whanau. Se vai a le winga sani o to ino le au e mafuta ye talo no ye ol e rofa e tausi ma rofa ino ua aru la matu mafutanga ye o maliu fo ile tina la fo ye antolwa wa matona alu le toto se tulo alu wa yale matu maka matona saulao le wheelchair ia ma le mfailo le ao mtoi fa wa le tulanga o neila le temi wo ma diu ia te maale o ye fu fanga wa ia ma ya le ko ma ni to jam la wa tasi a fa lo ya sa tadi po ya o le me ki foi mai o na la pa ia ai le mai lo le tulanga o le ao ia ma tu ma tanga ma te mai ana ai sa fua fa lua masina no mato o mato te mafita just to tear him up te fear o le toina foi ya tala no im tau ko tus foi ya ia ele ale vai le o sisi i lai tuol fale
o le mele matu. Ia a po o so fo se sio. Ia ala o fa kasi ia ma le a se ba na o ai tu le o la ta mo ta mo te mata yo. Ia no fo le. Ai ma lia ntala ai ai I winga ma a o ma le lei mo wa alu le au ai tu mo matu. Ia o ma le lei tele mtau. O se tanga tara e sai ili foi I mtau. O lea asusa mo matu. Ai o le me maria I mau te atu mo mona I matu maftanga mo. O mana la sa fai velia o mo lo pai. Ai le fa pe na foi o matu maftanga si lo ngai uma ona a mai lo le mo lo lo la pa se tulo se sportiva se o le ai mo te tala no ai fifia ta pe al mele sa fai le au mo lo au kwa fa ya e pisi foi si ama mana I lo matu fa pisi foi to ino le ia ele ia si e o wa ne fe mo ele si e sa o tu o si ti lunga fa il ta uma agora lo ai mo le ka mo ta o tu e foi to le ia na to sa fai no ele na lo bi mo le tu after tunful teleona a o mana tara no fu ya matu ono winga fati o la fa pena ono teu I matu a ma bui ya ima a Deus si mere leia I matu ia ono o te tolu ele uma e tau mori mauma mani mere leia ma ora so fua o le nei te ma fa pena no te tono lo ia I te lo matu ia e se na ja kono no tina ia winga le le fia mo mau tuai ita e ne taia ai o le a o ia tu ma tu pes fa o mai la mo ia ai tu a matai mo mau lo
Ia mua ana whatarofa atu Leao whio poto nei aina milua ia uo mai marsani sunga whawhenga inga nese de kalesia ia mo i atou latou te leiloa o noi o le uso o le tu le sa mo le mau a te ua pili mai la fino le au e te mo fisa mo le mau so ma fo mai finka fila mo le mau fisi u mi ke le u mi ale lo ko fai le au le tau nu mai le aso lua fe ma le lima a va pela mo le mau tau nu mai le aso lua fe se fu o te le masani ale au ai te ua o le se so na fa me fe o te i le mana o ile o te fia la tu i vai o wa le ai le au o lu i fa asi ya ma fe lo ya le ma tu i na mo au ti lo le sorry se fa pe o mar matama ele ngata e pa ona fuitino, ona fōringa, le whaitara maali e. No o latu au matali e, o te minuto fuanga e o le whaikara e, o isi keni e, o le maali e o koi. O la mona no titilo ye ina vea ino le au ua pio sok tama. Tusa le ua maliu nei le au ua atoa ne le sifuru lua tau sama le maa mafutanga ma le au. Te role matoita kalesia e o uma e ale au. A lauta uma le au. O le mata mama lo to lo man mafana. Ona o mapa ai. Ka pe uma le mata mama. Alwa ile mama futanga ma le au. Por ko inga le finga o ia. O ngai punga o baba ai. A kana ngole au ia ke au sendea. E manga o ai whakau. Ona i tū le leia e sere ua ai e ale au. Ua le tūsalo na matua. Malona fi nau. No mama ai le, tūsa male loto le au malo loto. O le memo muana mawhia male au. O mātal no nei. O kia laku make mafuka male au. E leisa na apa. Ale kia laku malau kafa. Ala ufa melan ka. Wa fai isi lo mtu ya ufo. Si pe mai pe fa kupolo o pe ava mo. Ya, o fa to se pula ai. Ya vai lá le umari ni le o le ko akele ya la. Mama futanga mare. Se o mafukanga le ufi fa ko anga. E se le kan ka wo. E kele me le sapali. Ai akala mo e kia. Se pe ya kan na ke mawhanga ngā lua e se fueka. O ngana ngonga ngā mkwa i kupu e aru loko. E se le toi ngaka, ka ngaka o e ile au so. Ngaka na ngolo lisi aso ka mai. Ka hoe mai ka kupu. E a maka i ka. Toku manga i fo. Ma olo i o inu. Whai maa o ngau koko ka korsi ala. Mama ilo marko i inga koko. Se lo que kala ngol mama fukanga menga kupo e loko wa ai ale au so le lesi kanga kalenga mo lima ngisi ya ai mo masang ni punga ni me foi fa ko am a fai ale o mo wale mele o kaimi uma ale kulo fale o vili mai se sa ka kala ngo na ko sa e o ya so sa e ika pe a musu make o make ko nga ilo fa o fa ai ki ama korpo wa ina ki kilo me so mari ya ma o ile ai le pule ha o pe manga o e kisa e o va nga ia no po ai fa ina kaya ma o o ma fa nga ro ko ina o lola no o ma liul to o le au ke lo ai o ma mo o ma fofola. E mali o lo ma ko ka kangi ma ke fo. Ma moi. O mali o fo. Fa ko so ka fife. Fa mai dale to.
o fa ko yo ke pori le la ula ko ka vale o ki ngai ya mai lo ko o vidi lo ya to fila o ta to lo ya ma ko oro i o ya mai lo ko le la fa makara le me mau le me mo ko i lo le le au le mau tu o le ma mafuta le lo le ya le au le so ki ka ngai la ko wai au ma o ni ka penga le mali o le lo o le o tala no le ai le te lo fa fo mai ni sina ye au fa mai ye kia sau ke sa fa i ko mo fa ku le au fa mo mo le o ma ko se e mai kawa o le ko ai fa mai le ai le o fa ya ku ye ki o le ko ku se se o le tangata fo ya o na ka ka ra se e le ma fa nga fo o le ma li o winga ni ta fa i lo le ma li o fo a un fo ko wa fo ke ma un fo ko mo fo e ila me mari ko o te ungo o Paolo ma suma fa fele mo mo ko ifi ngau le ala ko ngo va va o fi ngau le e lo le me ngau na mo atu lunga roma mo e atu tu e ja tu la ki kuka ma ko mo ko ma no ifa mo mo le se sa uma o e ma faina na usa wa fa ka sia ko o fa Leao mai maliero fi na le fa ye me ke ma o ya la fi ngau ya ma fi ngau ai la wa te le lo to Leao wa u a te tana no ya te ya le moni o lo lo fa ya te na ia wa na lo lo ma ko no ia wa le o le a ku ngai lo ma o mo le me na we fe ye ku lo o wino Leao ele ngalo ya maua o te mi uma o te alwe vai leo o te tawana o sa wo vili mai fifi au fata o suila o vai alea mai emo i oe e o ale te mi lea o masampe te tasi vai aso na mai la waru alea ai mai uro lea wa mami sir ke mi no mari ui lea sa ka uma o i ma vili mai si ana ia kia fasu o le tap sami leo ia o la voi pisi o ma fo o la ia ni o le vai mo ko nga ko ana ka o mai a o mari u leo i ka ro mo ko ro ke ai nga ia ro u nga me ani mo fo ka ki o vai ko nga le wo ia lea o fa mo va o tanga te lo le ona o le vi ingo le atuana e tau tala ma e sa mo ia mai ele ngalo winga le leo le au taimi uma mato te tala noa ai wharu mono me lea ko ai usko i o kau e vai a makana mo le sa e pela fes ka anka le ola kiki so le a makana mo kuspa i e whai e ia fai o soku ia e marfam se ko kura no lua leo e vai foi asa ko nga mo foi ko yo e kala mo pe ia re kala mo la ko nga au rio ko famu le au e lo ko fare le ki so kala mo yo kala fu ke se fu le mario ni ta ta on no winga e se fa ngano ngaka e o ne ne maliu le au e ya no fa longo le tala sa ma fi se au le wa i longa ona tulanga au yo roto e pe ia le au se pe no vo ya mama fitanga ma le ono wa i pe o tama ai wo o nei no mo tua i ma fana ma mafutanga te roi wo u ma le kare si ya leo ai a tia ua e se whanga o tai a tia o leo o te ni uma ma te o i mo loto e ma te o i se whare aina ma tia ai i o lau kau e leo ni kako i o wake i vui a tau ama ma poli so ma kwaku whakse kako kako ai ma fai ale ma fai nga ale o wa fia alu e vai ka wa le ma ngai ba munion e ai ya Leao e ke le ko la monga mai o lo fai do i ma lo mutai ai o nga me o mo le so na me le uma na e fai ia mato e te o malu pe o mato ia ma ia la nga nga Leao o was o ta no lo fa mai moi le ola fa pa una e
ia manuia le awhia ono Iesu. Amen. Ia, o te li rola po whea e amata mai e la uho I mauta maare o Leao. O se tangata e whaamanu tā. Ia ona o se tangata e tali mālo. O se tangata o te manatua lawa ni to ina e amatu atu. Ia o na amata na mato mawhtanga. Ia o lo iai o iai le sunga ia o rika. Ia la ua whai au I New Zealand. So mai leo le sunga ia whaamoe. Ia o maliusi tamalea. Ia ona so mai le malaulani mātolua. Ia ai o le amata mai o so se taimi la mai atu ai. A tala noa toi. E mana o kui le whaalewa le walawa ia ona o le manatu toi ina. E te tau ona a aile a se singa tau mai e. Ia e fiu e tau mawhai o le tau whaamotu le tala noa toi ina. Ia umale tala so o mai le tala. Umale tala so o mai le tala. Ai o inana au loa. O mutua I le lei a le memory, tua le lei a le memory o le toina. Ona na amata mai la wala na whamatala, unyana te tala ui whamatala. I le teimi la mawhtanga ma lumutua, mai sālana nufo I le whana le whiwhi au ia so ia, teimi hui e o atu ia unana, amata na masani ma lumutua, whana le whiwhi au whale asi ue po whe ere. Ia, o isi tala to ina ia teimina anga I New Zealand teimina o ai na alu le tofua na alu le whaafu le o whae o le fiti ia o le tele na whamataranga ia ai o le tele tala to ina e tauna whaama wame o le tele e o lo ia ai o le isi tala to ina na o tawhia mai o teimia e le whaola ina ia na ai o te imira sa lotu I le lotu PIC ia sorry ona ni te ua whawhaina se ia whamaila to ina o aso ia o avea o ia na ia wa ia le canteen ale lotu ia o ia fo sa ti a kono a ola te miu ona o tele o to postona e o na mai ia ona sauleo to ina matua tauleo ia e te I le tua to le whaifiafu mai o e tautu whamantu, a whamai au te ofo, I le o nāra whiwhi au lo manongi no te manongi tuai. Ia on whamai lai, ona o whapea lai, e le lei are me le ono le o whautua mai whiwhi au ia tea. Ia ai ina o whaolaina, o roa ai me taun whai, o ka so whale tu. Whamai lo lai, manu o te ngau, e tele mea ono au sa tele na fisoswani whiwhi au me o marawa. Watu o mau tupe ame mau tauranga me una. Ia ona wala tu le runga. O te ngau. Tele la me te ngau nei. Ai o tō te ngau pe au mari, pe au oti. Ona o te le anu le ora I whawa wauri tau wā I tangata. Ai Faafetai le tua ia I afi ia le whamatala hoi le stoi ina o mawhatanga I o. Ia o nā tate I roa le te leo le liu le toi ina ua whaola ina. Ona sa I whamatala mai tala I teimi e aru I whenga luema. Wa sa welo e tele ane ngā luenga nei whamatala mai. O pe o le tau tau atu. O le matua I tele au o tala toi ina I whamatala mai. Se I o lawa ina whaile mea ai. Ia whamawai atu lo. E whape sere ai. Toi nofo. Salo le rua le teimi tātou te tāpe. Ia o le e tasi lawa le ase singa, e tasi lawa le tangata e alu, ina ase singa le aso. Ia ono le tali maa lo le to ina tu e nau nau e. Whamai ona e se asa ia si a vai atu lawa ia. Whamai e ui lawa e ei ona tua whawhine. Ia wai e le fo ina, I mean, isi le tua whine ia
ia silianga nena sawe vai na yo matua te mira mo mai e fa mai e ui la mai na yo na to fa fine ai le ia santala no e se lo mai wa tu nisi ia na open la ia ta tala no e fa pe a fa me tele no tala no ia fu lo no oli ia wa paua te ia o to mai a u noi le la tu la tu ma futa paula mana te ni tala no ia o te ni watu ai nisi e sia tumba ia o ina te ni muli a ole ia whapupu ia te ni muli a na asia i tai stoina o te ni na so tai mai e watu o te watu e mai na taifu ia ona to ina i le tai a sila na lotu e tau ana moli mai taifu i ola tulola ia o whatu toi o te mana tua te ni rena asi mai e fo ia ua ta oto ia au fo ia le na whatalitali fo ina taimi wau waskila fiera mai taimi lea ua lata taimi au fo a ola tala na e whai mai na e whamatala ia au fo so se isi a sauni malaga e ta pena e suela na tusi folau po ua li lei ta pena ona lava a whai e manu rūn mere malaga ia ta pena ni lava ma whanawhana ia maritele lava ma whaisa poke ni mane au le taimi nei o le la sa ungi e tāru le langa. Ma whau la oi, o au mena i tā pena. Ma i nisi, a whai e nisi o e ita iai. Ia e wha maangalo iai, te talo i le tua. Ia e iroa e te kauna i tā pena wha pena, e ese tā pena anu malanga i atungu uma. Ese lo tā pena e te alu no whaanga ne la eru iai. Ia, ona o ratu lo le teimi muli la ne lau, anu atu ai, ma whailo ai mastoina. Ia o whamanatua lo ia ia tūranga na. O whaitu lo, e le aso le na maasiasi mai ai. Ia o lau tala le na whai mai la e whai a amfoa. Ia tā pena. O le asau tā pena, whai mai sole. Matai. Toe la wa o lo mariu o walu. Te mi au te mariu o te otie. Ma te whaatasi e mare tu. O le wano tā pena. O le na whaatalitali. O le ala wale teime wala au mai e le atua. Ia ua sāu. Ia. O le tamālei ia ai manuia la molanga Leao. Watu fo ile whamawhanwhananga put whamaisenga le tuafine ia siganga. Mese tina mutua ia siganga. Ia o le fo maua malanga tuafine ia miuyama. Ia o tō lawa lea sa whawhea ngai matamba. Ia whamaise le tua. Ia whamawhanwhana. Ia te utou. Ai meise fo la ingo poto o te iloa ia sa lava na mawhatanga matamba. Ia manuia la molanga Leao. Ia soifua. My name is Mark Tosoni, Tatupu, seventh child of over four in Leao. I just want to say, this great man, my dad, lived a good life, 85 years. And all through that whole time, man, he was loyal to that man upstairs. And he had a good life. All we can do is celebrate it. Don't be sad, we celebrate his life. Love the man. Brought us all up the way we should have with God. Showing us the love that he had for all of us, especially his grandkids. He loved his grandkids so much, Mum, and everyone he came across. Just want to say I love you, Dad. And we'll see you up there one day when we're malanga. Love you, Dad. Pasi fua. Love yous. Hi, my name is Boone, and I would love to share a short story about how I met Dad and what he means to me. I met Dad in 2018. I was traveling around the world, backpacking for 1.5 years, and it was 1 year into my travel trip. I was flying from New Zealand to Samoa, and coincidentally, I was sitting next to Moinga and Lydia. Long story short, that night, Moinga found out that I didn't have a place to stay,
and she had invited me over, and I was just gonna stay for one night at Dad's house, and the next morning I would leave. Well, next morning when I woke up, I had greeted Dad in the kitchen, in the living room kitchen, and I still remember to this day when he met me, he turned around and in his loving, soulful, raspy voice, he looked at me and he smiled without knowing who I was. But he asked, "Hi, what's your name?" And I remember repeating back, "Hi, my name is Foon. It's so great to meet you." And he then looked back at me and he said, "Foon, is this your first time in Samoa?" And I replied back, "Yes, it is." And I knew he was going through a really difficult moment, but the smile that he had, it was just so beautiful. It was so true, so genuine. And I remember he then looked me right back in the eye and he just smiled genuinely and said, "Foon, Foon, welcome to Samoa. We are your Samoan family now." I never felt that at home, that at peace during all of my world travels, where someone would just open up their heart so clearly, so fully. And that sat with me till this day and will sit with me for the rest of my life. I remember I was staying in Samoa for 2 weeks. Somehow I ended up staying those 2 weeks with Dad and Celia. And I got to meet more about the family than I know about even my own family. And it was one of the greatest, most beautiful moments I remember. I remember he would share with me his plantation, the taros, the coconuts. It was amazing. I remember how strong he was too. How he was going through such a tragic moment, challenging moment with Mom passing, and yet he would be able to have this smile whenever someone sees him, and he would just look so graceful. I've never met someone that was like that in that way, where he was just so relaxed, so calm, so caring. While everyone else was struggling, and I knew he was struggling the most, he was still at that moment taking care of everyone else. It's difficult to be able to hear that he has made his transition, and I just want to share that I love him so much and how he's been such a big part of my life. He's become an inspiration of how to truly love, how to truly care, how to really support each other. He's an absolute blessing to this world, to everyone. And it's an absolute gift to know that he was here with us and I got to be one of his sons. Thanks so much for including me in this. Ote alofa ia oi Grandad Leao from Taya Tatupu and from Taj Tatupu, Perth, WA. Hi everybody, my name is Samuel Tatupu. I am the youngest son of Anavia and Kathy, and obviously younger brother of Josh, who thinks that he's the favourite grandson. Just wanted to share a quick story about Papa. When Mama and Papa used to live in Wanganui, I would always go visit, usually over the summers, and I remember the day that I would leave Wanganui would usually be a very sad day for me, and I would be crying as I was about to leave, and Papa would always bring me close, and he'd always give me $5 or $10 to take with me, and that just made things just that little bit easier, knowing that I could buy some food on the way home. Usually cheered me up, so I really used to appreciate that. Super appreciative for the time that I got to spend with Mama and Papa in
in Samoa in 2015. At the time of my life, and Papa took myself and Noema around the island, and I just remember thinking how cool it was that my granddad was showing me his homeland, and it was awesome just getting to talk with him about some of the places that we saw and stuff like that. So yeah, but I'm really gonna miss Papa, the joker that he was, the leader of our family that he was. Just gonna miss that, and he's gonna be someone that I tell my kids about one day, and so I love you, Papa, and I'm praying for you every day. I hope that your reunion with Mama and even my dad, Anavi, I hope that's awesome, and I know you're happy up there with your Lord and Saviour, Jesus Christ. So we love you, from the Christchurch clan of the Tatupus, myself and Kathy. We love you, and we're thinking about you. So. Talofa lava, I'm Malinga's son Matthew, and I just want to say a few words about my Papa Leao. I miss you very much, Papa, as I'm sure each and every one of us does. And in thinking about what I could possibly say that would do your memory justice, I thought I would share one of your many qualities that made you so special and why so many will miss everything that you were. And that's your unconditional love. When I say the words unconditional love, I can see your smiling face in my mind instantly. You helped show me what those two words meant through your actions, reactions, and interactions. Whether it was a hug someone needed more than they knew themselves, or a listening ear not marred by judgment, you were always there for anyone and everyone. And never because you had to be, but because it was your character and you wanted to be. Like so many, I felt your warm embrace in so many different ways over the years. Now as I grow older myself, this idea of loving unconditionally has become something I find more amazing about you with each passing year. The example you set in your life now serves as a benchmark for me to continually work towards myself. To truly say something that honours your memory, I believe it's only right to finish with a verse from your favourite book, the Bible. So I'd like to finish with this, Corinthians 13 verses 4 through 7. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, and it is not proud. It does not dishonour others, it is not self-seeking, it is not easily angered, and it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, and it always perseveres. Love you, Papa. Talofa lava everyone. My name is Lydia and I'm the eldest granddaughter of Leao and Avafua. It's been hard trying to sum up in just a few words the impact that Papa has had on my life. He's shown me what it means to love others unconditionally, to give generously, to work hard, and that no dream is too big if you have faith. For us grandkids, Mama and Papa were such an important part of our childhoods. I remember us all being so excited to go and stay with them any chance that we could get. We were definitely blessed with the best grandparents, and I'm so grateful for all the memories I have with them both that I'll cherish forever. To my Papa, I'm gonna miss you so much. I'll miss your smile, your hugs, your forehead flicks, even though they actually hurt, your funny jokes, your wise words, and your big heart. It definitely won't be the same without you. Love you always, Papa. Hi everyone, my name is Matia. I am Sirianga's daughter and one of Leao and Avafua's many grandchildren. I'm so forever thankful to you, Papa, for your stories, your laugh, your smile, and most of all, the lesson that was your life. Service, love, and faith are three things that will forever be instilled in us grandkids. So thank you so much, Papa, for all that you've done. Ma loa lava le ngā lue, mi sia lava oi, Papa. Ia manuela malanga. Bye, love you, and hi, Mom. Hi everyone, I'm Isita. I'm the daughter of Lucia and also one of the grandkids of Leao Tatupu and Avafua Tatupu.
I just want to say that Papa was one of the most caring, funniest, humble, welcoming, loving, kindest person you ever meet. I'll always miss your stories, Papa, especially the one on how you met Mama, while I was lying on the bed next to you just listening. You're one of the most funniest and most caring person ever, because I remember it was my first or second time going to Samoa, and I hated it because it was hot, so I told you I was never coming back. And then a couple months later, you told me you bought aircon, because you remembered I hated the heat. Your smile always brings joy and happiness to me and everyone else around you. I'll miss you so much, Papa. Say hi to Mama up there for us. I know that you're in a better place, Papa. All your lessons and teaching will always remain in us, so thank you for everything that you've done for us, Papa. I love you so much and I miss you so much. Bye, Papa. I love you. I love you, Papa. Bye. Yeah. Pero lava matue. Unless it's so that I can feel. But some more mom. I'm going to tell you what I'm now. Yeah, Papa for you. We should have Calicia. Saturday, or the hour my Calicia is a friend of everyone. Yeah, tell for you. See my Calicia. Yeah, I. Tatupu like mai, tatu besem whāwau, tatu i inga i le tua. Ono, so kua, mai, ka rofa ala i ale au, tatu nei la rani. Oh
alu. Na mo se upu te te lei tatou nei tuaso mo mai le. Le yone no mta o pesuma tasi. Non fai upo si fitu fa na te fai upo lo sumo fitu. O atu Yesu na sila fia lea o atu fa o ia le tu mamau. O wawala lata pe tandia ma Yerusalema. Pe se fuluma le lima o se tatiro la ba. E to tele foi o Iuteia o atu ia Mareto Maria. Ina ia fa mafana ia ina ua ono la tuanga. Fa longo Mareto Maria ma Yesu na aluai lea. Na Faafetai ia te ia. A o nofo Maria i fa. Fa pe mai leo Mareta ia Yesu le ali e. Ana i nei po o le o tilo tronane. Ai ui lawa i lea o loa. O mea uma e te whaatonga atua i lea tua. E fua ina mai i lea tua i a te oe. O whetare i atu Yesu i a te ia. E toi tu mai lo tronane. Fai mei Mareta i a te ia o loa e toi tu mai lawa ia. I le toi tu le aso ngā taanga. Whetare i atu Yesu i a te ia o au nei o le toi tu mane ola. O le whatutua mai i a te au e ui lava i noti. Ai ola lava ia. Tangata ora uma o e whatutua mai i a te au. E le oti lava e o le whaamau. Pua e tai tonu mai ea i le nāmea. Whape mai e leo i a te ia i oe le li ie. O o te tonu lava. O oe le keriso le alo o le atua. O le maliu mai i le lalurangi. Amangia mai le atua. E tauina na ngā whionga pa ia. Mātango fie mo le mau. O le soifua o le ao. Nau sina tala pupuku. Usai man mafutanga mo le ao. Ia po se fulu se fulu lima o tausanga. Na mao ai New Zealand ma lutorua na mao le wanga nui. Ona le matu sota inga masunga i a fia ma fia. Ona umore o lotu le save mei matu o matona. Matua le whale o le au. Tua le whale o le au le asasale. Ia matu tona i le pila o ina maftoi mo mua ma le au i New Zealand. Ia pila o mo maua au noi safai. Pila o le mo mua pa ele na u. Na fita ia i maus. Te tu sen leia ma le matama. O na fōringa. Fai me malie ia ma le whaatino iti alea. Pai o fia o na ma whana ma futanga tani e. Whamtala ile le au whaas furu ma whaata o sanga. Taru nofo New Zealand. Ia a whaasu whaata o sanga. Tau tia le umio tau sanga ia. E peila o na ta o lau ma le sa Faafetai le Tatupu ia Israelu. Ina ua whapea o na whatawhia i Paperonia. E ui o tangata Israelu e toi fo e mai le nugo le atua. E o tangata o le nugo le atua o mawhau ma la ngona. Ma le way of thinking is all become Babylonian. E whapea na fo i le ako o mawhau la. O te loe o le tangata ne ui o i o Samoa aro na mawhau atua o New Zealand. O i la sa whapea na o na mawhutanga na sa ofisiri ai ona o amata na tala no mai lea o ia o whaolaina na ofisiri lea. O wapi o se mea fōlea i le tangata sa moa matua. O wa lima sutau sanga. Ai toi liu rotu. O wa on mele le tupu ai toi liu rotu e matua. E le ngata wa i utar whaife au, po o roa misa ma sisi o au rotu, ia po o tele me whai ale karesia. O mea ia tolu e liu rotu e ka sa moa. O fisi lore a le au. Nana me ua, pa whea nai. Ona whamatala le au. O lona liu rotu e le o turanga i e tolu te mai tau ina atu. Ai peilana tau ngangana ile sunga ya mateka. O lona liu rotu o na wana na mona the transforming power of God. He had an encounter
o mai le nganga o le tua le lotu le anga o na mea fai malona o ranga. O le ra o le temi mo fitau I mai iafi e whaamtala I iafi le fionga le tua ma le ala o whaortanga ia Yesu Keriso ma le mana kesu ia iai. Pira o tinonga na toina. E leo mea fai o wa e se whamao ni fito inga po le ae ale uma me pe au. E le inisa o waianga malu e roto lofu. E le ese foi ma si tangata o le au rotu. Pa na ala na sui na aluesna na rotu lea. O na o le mana kesu ia e o le anganga pa ia e lono roto. Ia na mtani o la ofisili na. O saurora I nei a fitau I matanga paroro. O kamara lafo paroro I kiusila, whaku ia I liafi. Lau, container le. Ai ave container I ko ima. Na o mea ano fore ao, I la venga paroro. Ai lua tau sanga o talu matu fitau ia mai ai mini mai liafi. Na moa, vai lau kamara le alua. O ai, mai kore ao. Ua musu e lufo niusi. Mai. Lera wat. Lera umono fa yai pe o tararen fam tarai dia filu mai. O ofu. Fasu fata usanga no for New Zealand le rasa no for Samoa. No ma fa I wonder how he's going to cope for the transition le rasa o nei Samoa. Ai usau tangata ia no ko kio roto tangata me o rea. On sauroro le au nei Peila o na whamataraina, o le aso ana o mai aile a o le rotu. E o ai, talo pena le tolu pe whaani o sanga misi e rotu le au, o na sa ngase ngase. E o al temi na maliua. E le ngata e sau, ki nganga makua e reis expectation e attendinga home groups o na untua. Ai nau le to ina matamata. Ora mo le maula, o ai to ina le mei. Ona o mana tunatu ai lea the seal in his heart. The seal, he was so zealous for Jesus. O wa mana tunatu lea matu mafuta lea manisio o le auso whakero. E iai a tangata matutua. E makua iai le naunauta inga e fia mafuta. Why can't we start something? Lea na mafua ai o it was a Leao. Na ele initiative le sa pe vele tina tangata matutua. So I proposed to the fathers, to the guys, let's make a dinner. And we're going to do it annually for it in a year. Because oro yele na no te inga e fia mafuta ki te noa. Ia o lua tina si a makaronga so me ka ko lockdowns. O le fata no inai. Au ia tina zoom. Ia o le aol mako. Faafetai. Kali e mai kala le ao. O ia e le hotele, o ia e whea umatala o ia whai whektana maria tani e era o matutua o na reito ina. The seal for the Lord. Re au mawhoi nā te manatu lei. Tu aso. Le lewa na umatu na whamanatu le to maliu tanu mia ma to tu o le fatu o le tala le lei whakerisiano le rangi atoa. Sa tauro o le tu mamau ma le tu o Yesu. E iei le mana le o le mau polo. O le tu o Yesu a mane o le Samoa na e whangaina le Samoa whangar papananga le first fruit Samoa le polo. Walua lana mai aso nei wai ua whai maliu na January vele aso maliu. Wa vea lava ia manatu lea pea ona leo tele ilu loto. Le polo, lera wingo le polo. O se mea e whapea ona teu e sea, ona e tāua ina e whapea ona whaongaina e nisi pe whaongaina i se mea tāua atu. Polo. Masangi eita e to ina matua Samoa e whapolo a i e le lei. Whapolo me le lei. E whapolo a wā maro asesi mai matangata e asesi mai.
Awai ba ai rea luma I matua ba vai so e masani sa mo pro fa polo ala winga fare ngama. Ba tala tus ba yo Yesu ke riso fa polo le tua. Awa o ia o le na mua ma liu ma toi tuma ina ye wot. Ona winga fa te inga rea e va pea ona muli e uma tangata whako tua I rea tua soifua. Pupole ma reta vai mai ana I nei Yesu e re oti lau tuangane vai atu Yesu e re oti. Mai ma reta, ma sani ma reta ia onga a rea wao e peru. E iai to e tūru ngā taanga mai Yesu re ai. O re whako tua mai a tia. E ui ai na oti. O re moe, a o ora pea e o le whakapa. Mana tunatu lea, tasi lea mata upu e se asa anu manino ini a o onga i tonu e karesia. O le oranga pea e oti. What happens when we die? What is life after death? O le tere aka mai ia a. Ma mai e tala le tala noa tagi e aila sa mua le mahawhawha mai ia nana te ronga e te oti whatua I rona te aru ai. E o manatu. Le mahawhawha manatu. E o mai nisi manatu e te oti logo whatasi ma le atua. Ai ro va peo na te tonu na fionga pa ia le atua le ata mai le amatanga e o ngata anga. I le amatanga so fuanga le olo o tangata ron whana o mai o lo not. Ono whai taure ia o onga staso whai whiau me tutisi. Pero ta nia o mariu lo o. O whai whiau leo scientisi. He's a scientist, he's a theologian, he's a Bible teacher. Ona la lo fia mana mana mo le atom la le tu fata singa le o onga o le oranga pe ai oti. A wai le oti lo nganga. The spirit never dies. O le winga lo po le oti o le tu eseina o le tino marianganga. Death means the separation of the physical or the body from the spirit. Tau Yesu lunga sa tau le vau pamatai to lu. O mai disi pamatai. A fai o le alo le tua. Fa ola mau. A fai mai disi pamatai. Sorry. To ike le mafau te tau ta sala o le eisa nanga sala le tau. Le liu ya Yesu ai a fio lo maroman tu maya. La tala Yesu. Today, I assuredly today you will be with me in paradise. Today, that's the name that if I test you in protection. Mai lea whewhi au lea. O le ata lea, mai lea matanga, te tō lea tuar whātoanga. O le nguar whātoanga o e tena, whewhito i lea tuar mātaunga e nguar whātoanga. Paradise in the Hebrew meaning is a garden. O le winga wha e peru le upu paradiso is a garden. Mariu Yesu tanumia pa mai le mon mau Peteru na anu Yesu I se oli. Pa parangi o show for the hates. Na anu re Yesu ro manino le tuspaia na la unga ya te la to o na fioti de te mionoa I le loro. Why he was a fair God. E rei fa longo to tele la to na fano e fa longo le finangalo le tua. Le mo mau na tuspaia. Na anu re Yesu la unga ya la to na. To tu mai Yesu o fa polo mo le fa tu la rangi pai tau nei. Ai sia a ot e le yo ia le au le tua
Foi ele pe o tala solmona. Ai foi le nganga i le tua ni sawai. Leao is in paradise. Any paradise in the world has a paradise, has a garden. E lua mea e foi e tu tonu o so se o le ale fasa mo le paradise. Ia por moto le tupu. Ai awi Britania, there's a garden around the paradise. E lua na mea tau i tonu so se paradise lava o le garden, po le whatoanga a tau whatoanga e whaisinga kau le ko ngā la au wai le ki karo mai ka mō mangi esi e pupu whatoanga lea. But let's use whatoanga peo e tenga. The garden o turu atu o talehane o le palace. You can only go there by invitation. Ai to tonu o le palace se o manga o le palace por mea fioile tu. E iai to ngala au po le whatoanga. E iai mo le dungeon. Parangi o le prison. Mai lo tala tuspa ia. Tala Yesu ya mareta. Ai fatua tua mai a rato uma o e ola, oro ola, a fatua tua mai a tau. E ui anoti, oro ola pea. A e oti o e fatua tua, e te alure, fatua ama. A e oti e te le fatua tua, i te alure no fuanga e tau se ole. Paul hates. A fai taurang tusia whalinga, o ina oro whapea, ona wha tāpuni ei mea umai le tuai, mai le amatanga e oro ngā taanga ka mai e rafu ai le ola ma le oti le pāwhi e whapangau. Ona tā lale o tusi, tā lale o tusi le ola, ona au mai le sami nunga tangata oti na oti le sami. Au mai ma tangata o e na tanu mea i foitunga mau, ona whamasino ina le tua. O ele maua tu suafa tu se le ola. Ele o le palace. Ai ele no fuanga o saunia le tua. More te apolo mana au. E tau o le pafi. O upula ia ala wenmefe au kamero le karesia o ka Faafetai. Nanga le mangia lo langi le ola. But it is one of the most crucial topics that people need to hear. What happens when you die? And the Bible is very, very clear. Umana sa no Yesu yo na uso o me ora tupu ora una tu Jerusalem ora fasa toloina ai popole na uso o fe mai Yesu. Yo to lot to tell it. Do not be disheartened. Awa what? Ana ni ai se mea mo to fanu to fai atu ya to telo sa uni se no forma. To no forma. And Jesus was talking about mansions. Talking about the palace where the Father dwells. O fama sinonga mo muri lana, pe au mai la so mata anga le por ei mara ta Yesu. Fatu a o ai o fatu tua. Mai le kare I to tonu o le palace ali tua. Au la tou e le fatu tua. Ese tau e acha ole. O afionga ia le tua ese le matango fia ia cha. Ona ele o fai longa ai se lotu. Ele o tusi lima ai ni lotu. La pauale, le stenge le, va pea ona o ina le fionga le tuo le fatu tuo mai acha. E uia noti, alu tino le ele, ma le fuefu, e alu le nganga, I le mea na sa wai, o le atua lea.
Ao o le taimi o le. Toi tu o na toi feso ta I lea o le anganga ma le tino. E le pei o le tino le ngauti ai a le tino fou mai le atu. E sa auni ai mo tonu o le balance. O le maota o le atu a soifu. Faafetai foi le au auna. Nofo fai tau a pea. Le la matua o mana malama. E wa tasi ani mo ta o pe se a o na la na ina. O fa mana malama ina le fio male. E te le o fai a o. Padua. Tele te no le fai te au nofo mo stani le le fio ngale tua. Rantara ole. Ole ata le mai le amatanga e o le ngata anga. O le mea ni sa unia le tua mo atamu ma eva mo lona fina ngau. E toi uma ia e pei o na fio mai ke riso Yesu. Ina ia mea mataulanga ola. O e whātua tua i ati rato. E safa ngātu le ola e whaababau. I le maota o le atua. Rato te toi fua whaatese ima le atua o le na whaia I rato. That's life after death. Leao is in paradise. Life ito e ai ma peramo. Malimu ma o oti Lazaro. Lazaro sa ai mo moi mea sa pa u mai le lau ale milionea. O mai le tala Yesu oti le ma oti foi Lazaro. Una lule o Lazaro te le fata o Abraham. Fele I Abraham temina e leo le morta o le atua o paradise o le kade na le atua. O na fisili mai lea o malaku rama le mau o le sa ai ma ngai ai lungo na ngau. Sa le eise ama noa na tua I Lazaro. O ki foi ngai. Ai raku waru resi mea o lupu mai wha ngai and he was tormented in Hades. Whapolonga I nai so se whalpui ai poronga. E resi sa o le tonga le whalpui. A dungeon is a place of suffering and torment. Ma mai whapolonga a peramo. E whenga puri mai a Lazaro. Rangal mele anga o. Ma mai a rangi ngai a ku aku le oki e se mele ku. Ese almene tupu taunu e lola ma rasi fai fe au. Mai le laro rangi nei a whaalupe tātou su mai ala sunga ale. Au nare. A fio mai ala wa fionga ale pārmia. Fio mai ala wa fionga ale tupu. Oe ole sa whapito, oe ole matua, oe ole pāia. E iei pāpā. Ole tenge te tua I runga, ole tua ole na whaia le rangi ma le rangi. E au na le ie, ma le whamama. Uru whare maia le fia o roune. Te leo tenge I pe ua, o sai I tātou I mea o le neila rangi. Ma o whapeo na pua oa ai ma ne nefu ai lau ai, I tua atu le oti. E le ai se whaapenga e sili o na tāua I le maota o le atua na I rore awa. Amen. Le ao se au auna lona ainga ana kalesia tahi ai tatara toina e auna mai whamao almena e o ngā mai aso uma, kau le ua, o le sā luna pe loe pēia le se me tu, uma le sā koe alwa, o le lifestyle na o lai, angkala mai a kia. Mai a rei whai mai a kia, au whai whai au e kau a suila o amio. Ola o ngā mea uma sa whai kutata, tala ua whai tutoa e lona o langa. Ai ina ua wha peona tala noa, ma fa o atu le nganga o le tua peo se tusi va peana for follow ai ona lunga le anga ma le mata ngaro na oranga o roia o na rasas fai e ona na fipiri e uira va I fai tionga o di rot e uira le telo te
whai lana whiwhiringa o mai reo se mea mai se si, o mea o e tupu tu tono o le whare. E alana au nai loa. E o mai lai mea ia. Masanina mao e se mongo mai le kume whakusori. So ia, kua kupe. Kere kua kupe ia. But towards the end, salo tolu vai afu na mawatu ai loa na niu. Ia so mo ka ko lockdown fo inge o le whainga o e asi tangata. O viria ma se so mai sa pai paso ke alo e asi ko inga mo ruma o le kai. Pak so ya lo ma abe ko be mo lo ma lima ko lo pa ai ko wa ka lo fa sko ni. Ai o tala ia e mari e tele tana dito. O le ao sa ola me tonu o tonu na lue. Na masani ma foi tu tonu o fare o faifea. Eo, e ngā sa ola, pe iau a inga sa moa, a fi manuia tu a inga e ame uma mea uma le faifea. O se mea mana i te. E ngā rasa masani ma foi, o tonu o fare o faifea. Pea mena ia fo ia Ea, o maari e, te ko a lima ia teine sa na lofu fatas. I tono o whare whare. Ia mai sta, ai o mai ka ape uma, a mi o vare uma moes. Ai koe a la o renga fai koe koe. Na wo ia ma fo, mo ia ma lofu. O talanga na. Mai na le stala mali, wa lo ngere ni usila. Na lo le tofu. Le tuli manore fe au rumo tofu. Ero so me la tome ai. Sa u la ko marking koma. Kala moa marking koma. Paro wa e mal por tofu ala alu tofu. Wan ko e ba fo o le tuli mal fe au ba por me ai. Ka mo e kolore au o sisile ma ka ria la ire au wala ho. La kula ko le au suru pa urme ai como sabe. Le o mo le ai. Kala maria to ina makutaki ia. Ka mai o Faafetai o la ko kala mo o le au rio ke ko. O kala mo ke ko. O ngaro ya ke ora ke nyulu ko ba ala ko fatali mai ya. Pa o mo na ko le tala ya. O bela volfa. Ko lo te mila oi nipsi. Tala le mauro lotu ranga ne me tio no more. Lotu alofa. Ore nga alofa. So fa me stala. Stasio. Pa ya o mo tau ua if you err on grace. Apa pe yesi te me te sea. Ya ese sea no alofa. Err on grace. Te o tūli leo, sau mai sa fata. Isa na lua afe, oi ko se afe e tala. Ka kuia, te minga la e whewhako anga, ale au e whareasa. Ka mato ina ave i afe tala. Se iai whaipe ko leo le morona inga e oi nusa. Sau leo whamea te ia. E la mao, ai a mao. Ratu, te whia rui usi, meira e a poia, a mapea e a. Le lau, au i usila, lafo mai sau pepe whainga runga, pea le mai pea maasani, pei tātou sāma. Whai umar to inga le ngata le lofa leo lea, au lona whātou tuanga, au lona wha maoni na avere tupe, avero, sau lofa i fulfulanga. E ratu rui o, sua sau maruema, te minase longa lafo. La famiglia numero fare per trovare fai ma io non massi mal tosama lua tosama o ma fa po ferro e le leonina ma te e resias chi è tremendo a tau nu metus o va ai tinoa o non bella na fare fai io peppa. That story really touched my spirit. Ele genuine ole lo fasa moa sa ia so ole lo ni mai kau. Você acha que é muito na cai check por fazer na isa moa.
Ngā o ngā ka me wale e reo tūko tūko sio tatu o te. Se ako e vau tangata pa pena e tausia la tu tala, e tausia la tu. That's how Leao and our folk back to New Zealand. Pai ua, maua mai lea, oh, so se peo ki o masina. Raku la ki moa, whai mako pepa. Rafo mai e si leo le, pa ua lua tau sanga tau nā. And I thought, wow. O me loto, loto e, makao rea kua i au forfora. Ma e savani. O mea rana ina o rea o nipsi. So i fuanga o biko i mere, ngā kai no ngā rofa. Rea ngai rofa ngi ar ngā rofa. Amen. But he was a great servant. Au aunare re ie mar whama. Koro wharu mai a le fia o roa. Le eise whai no fasili i a te au. Le au e sin dakare. Whato angare atua. Whatani ai le aso whapitoa. Peo na mei e sumu whaporo polo o le ato e tutu mai na i e wot. A pena o e maa. A ore tene te mariu ai, there will be a lapse or called interval. E te nofo ai, e whatakutani e. Pe mauaro suafa i tono o tusire ola, waka mai criteria o tusire ola. Wau mea na whaira rangi. O whiwhiringa sa whaira rangi. Pe os tangata whatutu, o os tangata le whatutu. Whakita uri o mene tupu. Faith is more than going to church every Sunday. Faith is believing that Jesus is Lord, is God. O le whatuatua o lo wola te tonu ia Yesu mo na ala. O lo wola o sitai e tusa morona whina. O le soifua sa wali e tusa matura whono o le. Mena e tau e whatutu. Ai leo le rotu i asu sāu. Pamanu ia mai le atu. Tatu mafutanga i leitu asu. Tatu tulae. Tumina tatu pese. Ia. Tatu talo lea ia o na mori mori e na atu lea o. Leao i tino mariu le. Whaia leao. Ia tatu wanga e tua i whalasi. So
Leao na mo ai o mātou lotu. Ina ia tu fantasia pe o mātou te whaia mā mea o se tauranga o le mi inga ma le Faafetai ia te oe. I le soifua o la wauauna. Na e tu ina mai o ia o se whaamanuianga le neina rolangi e pei o le tele o mo le mau. E le ngate ki tonu e karesia o lona a inga o lana whanau o ana grandchildren. Mai la tu u mana masani a Leao. Lea mātou te mi ai o e le tua na e fo ai mai. O e to e a mia ia a pea o na mi ai pea lau pure au au. O le a mātou a ngā i le tua. E lore no whanga tu mau. Ia i loa au pui pui leo leo. Nunga ia i mātou umo. I lo suafa Yesu. Amen.
seu, malau sau ni tau, pele sa matu tala ia, taku, o lau nia sa wa e sa mo e ni tau, wa e papel tau nu manuia, au i o so se, o le alai, la meta tu pe cámara, vai o vídeo por fai te, ya feo mai por mala pe lava, la i foi la foi rua, a uma fura para lá. Manaya lelangi hele toi fa ano petinga manaya